Madik kitai ke benama Dum bisi bekunsi enggau Tan Sri Tuan Raja siti cherita lebuh sida iya tiga sekaban iya ke benung bemain ba ai dikachau utai. Nang sigi baka rumah panjai au enti maya lebuh maya lepa narai pengawa sigi beraban raban-raban nya tadi. Au ni ke nyala, ni ke nginti, ni ke nimbak ngasu tadi baka nya nya. Nyadi dum enggau kaban ne dua iko tu baka nya ga lebuh ke nadai kereja au sida iya tiga bela bebai nurun kili kin uhh deka ngetan taut. Seraya ngetan taut lalu niruk udah niruk ne tadi au. Lalu nyala ngetan pukat. Kenya ke nya. Nama pagi nya udah tembu ngintu diri apan nama semua sida iya tiga pan lalu bebai mupuk kili kin wai. Nyadi sida iya tiga tu au laban ke pegila cuti narit pengawa ngira diri empu bemalam. Ba dalam babas nyin nya sida tadi au mai kimis au mai perengka meh nya tadi garam kupi au beras meh tadi lauk nadai mai laban sigi nemu nibuh mai lauk ari rumah sigi bisi belauk ke ikan ku iya. Datai ba endur siti lubok deka dituju sida iya nya tadi au barang pan lalu tinggal ke dia. Nyadi aaa dum tu. Bisi dua iku kaban ke enggau ku aku tadi ne. Siku ke benama Jalik lalu siku ke benama Niok. Emm Dum lalu ngetan taut. Nyadi Jalik enggau Niok tu dia meh seduai iya niri ke langkau, langkau ke endur sida bemalam lagi lalu ngaga utai. Aaa kena berapi apa nama semua dawai ngulih ke semak ai nyadi dum tu tadi pulai kulu kin baru au lalu ngetan taut ngetan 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 dah nya tadi sambil ngetan aaa kati nama nya sambil ngetan pukat uma seh penyauh weh sida ke bejalai nya tadi wang au nama enda berasai udah tembu ngetan apa nama semua tadi. Aaa dum tadi pan lalu nikal baru ke ulu kin ngabas taut iya. Aaa seraya ngetan taut lalu ari ulu kili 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 lalu ngetan pukat seraya nya gia nyala tadi. Bisi bulih wai laban ke ai sigi agi tubah ikan tu ai. Nama aaa bulih ke mimit nya chukup ke lauk ke nempa sida iya malam nya. Nyup meh muan seka bejalai ba ai entadi nya baru iya nuntung ba endur langkau ke digaga sida iya nya. Jam sigi udah ngalih au niuk enggau jalik entadi nang sigi udah berapi. Datai uhh datai dum lalu kati nemu nya lalu manggang ikan sida iya nama ikan bawan, baung nya tadi udun tuman macam pemilih aja. Emm udah tembu makai sida iya tiga bedau nginsit ari langkau laban runding tauka atur sida iya tiga tu tadi malam legi baru sida iya tiga ngabas taut enggau pukat. Pia mega malam legi baru sida iya tiga niruk kili kin. Kenya ke nya. Au enda ingat aku madah kita tadi tu ai. Nyadi sida itu tadi ngena perau. Kenya ke tadi au enda ingat padah ke aku ke perau tadi tu ai. Au dia meh perau nya tadi. Au di tanchang sida iya ba pendai endur sida ke bemalam nya. Kira ke kitai nyu nyingkat ke jam kira ke nyu bis kira ke nyu dah malam hari. Jam maya nya pukul lapan. Au pichit ne sigi udah sedia magang jalik dum enggau niuk lalu belabuh. Enda ngena perau ai bejalai kaki. Nyamai agi ku jaku laban ti ngena perau lagi ragak deh wai. Nyadi sida iya nya sambil niruk sambil ngabas taut ngabas pukat. Taut mayuh wai. Ukai teng bisi ngetu puluh iti taut da bai sida iya laban ngira diri empu bemalam tu ai. Pukat ne tadi umbas iya nya bisi ngelima ngan enam iti ke nya. Nyadi tudah jalik ari seberai nyin enggai enggau niuk enggau dum tu tadi nengah tebing ai nya. Au laban dum ti ke megai tiruk tadi tu ai. Nyadi niuk tadi ngema raga. Nyadi jalik nya tadi nengah kati nama nya atas nyin jalai atas nyin. Nyadi iya madah dulu seduai dei agi aku nitih ka seduai dei ngumba ne perut tu. Nya maya kitai ka gawa nya ga maya iya nyemulan ka aku. Pia ku jalik wai. Nama mupuk meh jalik tadi ka atas kin au ngiga dini alai endur nyangkai ku tai kena manah beperut tadi. Pia mega dum enggau niuk lalu belabuh meh tadi ngabas taut. Taut nibuh tanya ke dih wai. Semuti kena genap iti taut bulih magang-magang. Lama agi kili agi. Lama agi, kili agi sambil ke niruk. Nya maya ke taut bulih, nya ke niruk sigi tak bulih guai ikan nama aja ngira enti maya malam. Emm kitai ngelengka ke dum enggau niuk tu ke bejalai nengah tebing ai kadai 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 sambil nenggau ai kia sambil ngiga ikan ke bisi pansut ami ke bisi tiruk seduai iya. Diatu kitai ngenang jalik nyuka bira tadi uhh nama bira meh turah tuai ne tadi tu ai ok nya baka bisi orang ke meda tengah kampung puang din tu ai. Tembu iya bira tadi iya pen lalu nitih ke seduai iya adum enggau niok kili kin au titih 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 iya. Tegar amai kaki dua iku meti kayau enta dei. Enta bedau lama aku tu ke bira ninga seduai iya nyadi peda agi baka pichit seduai iya. Pia ku jalik. Nyadi jalik deka nitih ke seduai nengah tebing ai nya teng Laban ke nadai meda seduai dia enda agi nyadi nurun ke ai kin iya nenggau nenggau bakau kaki dua iku nya seruran seruran bisi dipeda iya belama. Au alu nya meh titih ke tadi nengah tebing ai ari atas ne tadi tu ai bejalai nengah tebing ngerembang ngerembang ne tadi dia maya iya ngerembang dia ga maya iya tak bisi ninga munyi utai nitih ke ari belakang. Tengau iya ke belakang engka te kumbai ta dum ngundi. Nadai ga meda. Bejalai iya baru, bunyi utai serap kaki ne tadi bisi. Nyepi utai ti nyelai baka nya, kaki jalik ne tadi wai tegar agi singkang ku iya. Au iya ke bisi ninga munyi orang entudi ari belakang datang tenggau iya nadai. Oh nama tegar agi kaki ne tadi. Bejalai iya baru. Sekali bisi baru munyi utai nya. Iya lalu ngetu lalu nguing lalu nenggau ke belakang laban deka nentu ke nama utai ke nitih tauka entudi ke iya. Dia iya meda ba siti pun kayu nyin iya bisi meda siku indu ngena baju burak weh. Buk indu nya panjai. Au nya tusut gamal lebuh indu nya ngelindung mua iya enda ulih dipeda. Nyadi indu nya ke dipeda tadi wai tak terebai entudi iya tang kaki indu nya enda terengkah ke betanah. Baju nya burak baju gaun burak panjai ke baruh kin lalu dibalut enggau darah. Iya meda ne tadi jalik ngaga diri empu enda nemu. Iya lalu tegar agi kaki iya bejalai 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 bejalai. Dia iya meda ba tisi iya tak bisi meda siku anak mit enggau siku indu tuai megai tauka ngiring anak mit nya tadi. Nama pengudah iya meda nya tadi iya pan lalu munyi ku kitai teka belanda weh. Em ti ngan pikir baru enti iya belanda lagi enti iya terap. Tentu iya ulih bala antu nya lagi. Mati iya. Pia ku pikir iya. Manah tak bejalai tegar aja enti temu kai muai diri kai. Lalu ngelayang ke seberai kin. Lalu ngiga dum enggau niok ne tadi ku ati iya. Bejalai ba nya tadi wai bejalai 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 nadai ga tetemu kai. Tadi iya semak ai. Diatu iya nyu engka nya nyu bai kelalu tekesal tu ai nujah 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 te dia. Dia iya ngetu. Iya bingung kini ke tunga ai kena jauh ari endur iya enta ku ati iya. Benung iya ke nenggau kiba nenggau kanan dia iya nyu tekenyit wai tak meda. Indu ke entudi ari belakang enggau indu tuai siku ke megai anak tadi sida tiga nyau udah bediri ba mua iya dia. Taja iya bediri ba mua dia tadi wai enda semak wai. Uma seh penyauh. Kira ke musin sepuluh depa ke nya meh sepuluh langkah kaki ke nya tadi. Nyadi sida iya tiga nya dipeda aaa jalik benung melakang ke jalik. Sida ke melakang ke jalik ne tadi jalik enggau ngena pichit iya tak meda ari mua belakang sida iya tiga nya wai tak bela emm keni ku aku madah neh. Belakang sida iya nya. Baka ke telih deh wai au baka telih ngeruang lalu ari ari belakang ke ngeruang tadi tah bisi pansut darah nichir lalu mayuh amai ulat ne tadi wai nyu bela baka segap sebelah belakang nya pansut ari telih ne tadi. Aaa tudah jalik nadai perunding agi. Mati mati idup idup iya pen lalu belawa. Nadai nemu kini tunga tuju belawa tadi tak belawa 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 pengujung tak rembus kai iya nya tadi nya lalu muai diri empu kai ke tadi. Nyadi iya ke muai diri kai tadi tak betul betul ga ba depan dum enggau niuk ke benung niruk nya tadi. Dum enggau niuk tadi pan lalu tebamba. Tuai nyebela enggau panjung panjung meda bisi orang tengah malam utak te merejuk ari atas nya terengkah kai kia. Kenya nya tadi aaa nama dum angkat lalu ka niruk utai nya engka te babi payau kini nyumbuh kini moi diri pejok kayu ku ati iya. Benung ka niruk tadi dia iya meda jalik te pansut au enggau mua puchat. Aaa meda jalik tadi dum pan lalu enda nyadi ga. Mimit meh nya agi kira ka nyuka di keti ne nya benca iya ngena tiruk nya tadi tu ai. Nama pengawa di kudung nyadi jalik aaa keti ne nya enda tepensut ke jaku iya pan lalu nyemerai ngelayang sepiak kin lalu ngasuh adum enggau niuk nya nitih ke iya ke sepiak iya. Udah niuk ngudum ke sepiak ke tadi lalu nanya. Nama utai kelari kedi malat nyadi nyadi nya bah nyu muai diri kai kia baka kelari kantu di nya. Kedung eh nadai aku tu tadi lari ke semada, semada nya ngetup kaki aku tadi nya meh kelari ka aku tu. Ko ko jalik weh ngelimpang ke utai ke dipeda iya nya tadi. Tubuh mesai nya ketup semada ngenakut nya ka aku. Ni kanjung ke bebini ko niu au tau ku benama Abel ne tadi aaa kati nama nya nyaut nundi jalik nya tadi. Neh udah dua adi udah abas magan taun ngepukat ku jalik. Udah nya sekali tanjung ke lubok ke lagi lalu endur kitai malam nya nganti adi ngelama lama nya nama enda ti kemira ke ti bira teka mas enda ngawa baik pulai ambi ke kaya badu gawa agi. Ku dum sempat iya ti nyadi dum enggau niuk tu enda nemu nama utai kelari ke jalik nya tadi au mendar mendar nyemuai diri ke ai ke tadi nyu jempuk tudah tuai deh wang. Meh aram meh. Paman narai utai agi pulai meh kitai. Aku tu nyu lain asai aku tu. Nyu peka pedih perut asai aku tu. Nyu lelak aku tu. Ku jalik tang bedau sempat bedum enggau niuk nyauk eh kati meh nya nyaut ke iya tadi peda jalik udah tetambun ninggal ke seduai iya lalu bejalai nebing ai nya kin. Dum enggau niuk tu tadi sigi bisi berawa ke utai ke nentu berapa nyadi ba jalik ne tadi. Tang dua iya sama enda munyi laban nangi ke dia benung malam tambah mega pida iya ba kampung puang. Eh pegila ke tuan nanya iya nama utai ke ngenundi iya. Aram nitih ke pulai ke tua. Pia ku Dum. Nadai duai ne tadi pan au alun tudi iya datai ba langkau udah sida tiga ke tembu mandi meresi diri empu apan nama semua nyadi ikan nya tadi au engkah ba perau nyadi ba perau ne tadi nemu kita bisi baka bubu nya duai mina iya nyadi ijap aja. Eh kati ke nama nya ku enda meh ingat nyebut ne tadi semua ikan ke agi idup simpan dalam nya magang magang lalu tanchang ka ba kemudi perau. Rendam dalam ai awak kena mati. Ngai kebut ne. Sida iya tiga nyadi niuk tu laban ke indu ke sida iya laban dum enggau jalik tu ke laki niuk tu ja indu. Niuk lalu ngaga ngaga kopi ke sida iya tiga. Emm dum lalu manggang tiga iku ikan besai weh. Baung sema ku jaku kitai mega nemu ulu sungai. Iya baung nya meh mesai betis sema ku jaku. Ti siku nya alih alih empa di uhh tembu ke diambis nyentuk ke pagi pegila dikenyang laban nya. Nyadi jalik tu tadi dia meh iya enggau dum nya ngalih ngalih ke ikan nya. Nama kupi tembu digaga ai laban ke panu ngena kitil ukin jampat inya mansau tu ai. Udah ku uhh keti nya kupi tembu gaga ikan mansau sida tiga pan lalu ngintu diri. Nyadi agi bisi ga laban niuk tu ke indu tadi wai laban iya berapi lalu nyangkung malam. Sida iya tiga lalu ngintu diri benya tadi tu ai. Au nama utai sambal bisi mega magang belacan sida biching sida garam chabi ne tadi. Sambil sida ke makai sambil sida ke berandau. Nyadi niuk tu majak deka nukik jalik ne tadi. Iya enda puas ati laban jalik nya baka ke bisi utai dikelalai. Ke keti nama nya kebuah iya ke merejuk ari atas kai ke tadi nya teka tukik niuk tu. Tang jalik tu majak ngai nyaut ngelimpang ngelimpang ka jaku iya. Meda pia tadi dum enda gentu keti nama nya mansal niuk nanya jalik ne tadi. Tembu makai au uhh kira ke nyuka beradu tinduk meh nya tadi. Dia deh sida iya sebuat. Tang ngenyit wai. Nyadi niuk bisi nyium utai ba rengut. Bau angi orang indu. Ooh anchi di melali ke di. Jam maya nya sigi udah laun amai wai pukul 11. Dum enggau jalik tebalit. Nyu bela bepampul ke idung. Tang ngenyit utai dia nyempuh but sium seduai baka ke bisi bangkai ukui mati. Semak endur sida ke ngaga langkau tadi. Emm ninga pia dum lalu meri segenil agi seduai iya anang ngasuh seduai munyi anang ngasuh seduai ngelara. Laban dum tu ketuai agi ari niuk enggau jalik tadi duai ngagai keduai iya meh tejaku lagi ngagai ke macam utai nyadi. Lama diri ga ba rengut nya nempuh sida iya dia enggau bebut nya nempuh sida iya dia. Nyadi ba rengut ne tadi datai ari ulu sium niuk. Nyadi bebut ne tadi nempuh ari ili au uhh keti ne nya disium dum enggau jalik. Enggai badu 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 wai bau ne tadi. Apu salah tu. Enti utai ngapa ngapa enda ai ngelama tu tu nyuka bisi sejam lalu bedau ga utai tu lari uhh enda beketu aja. Kitai tiga mulai kediri malam tu. Nyadi taut pukat langkau tawak ke ditu barang kitai bai magang pegila siang hari pegila baru kitai kitu napat ngambi utai tu. Anang ngerinang diri kitai. Ko dum. Nelai seduai iya. Niuk enggau jalik nadai memunyi mina nagun kepala aja. Nama sida perlu bekemas ke barang nama utai ke bisi dibai tadi tepu tepu beraga magang sida perlu mupuk api perlu dipadam ke. Mina betenggau ke api pichit pala nya magang sida sebuat wai. Labu kati nama nya laban ke dum tu tadi bisi mai lampu spotlight ke mit nya nyadi nya ke panchar ke ba luan nyin. Uhh. Datai ba kati nama nya au penai laban sida ke nadai kamah udah mandi beresi apan nama semua. Kening enggau ikan tu deh ku jalek. Nyadi eii awak ke dia ikan nya tanjang ba bekemudi din awak ke berendam. Pegila kitai tiga magi ah. Ku Dum, nyadi ikan nya wai nemu kita baka bubu-bubu nya bisi dua iti bai sida iya penuh dua iti nya wai. Au laban ka ai sigi agi tubah tu wai ikan besai-besai sema ku jaku mesai betis mesai pah sema ku jaku bala sida ikan semah ne tadi. Udah sida tiga niki ke rumah kin nyadi. Sida ciga ne tadi laban ke enda jauh sepiak sepiak petunggal magang duai dum dum tengah niuk te bilik ili. Jalik bilik ulu ke nya ke nya tadi. Pagi pegila seduai ti agi aku kitu ditu meh kitai ba aku ditu ngintu diri pagi pegila. Aku bisi teka padah ke seduai ti. Ku Jalik madah ngagai Dum enggau Niok wai. Nyadi sehari pegila ku iya nya hari minggu nang sigi nadai maya orang gawa wai. Nama mulai ke rimpu ke bilik sida perlu tinduk. Emm dipandak kitai jerita pagi nya tumu ai niuk enggau dum tadi ngelawa bilik jalik kia lalu ngirup kopi apan nama semua menya da tadi dawai lalu indai jalik tadi laban ke bisi berapi lalu ngintu diri sida tadi. Maya ke ngintu diri pagi nya baru dum nanya ndai unggal meh salah jaku seleka aku tu nyuka abih kopi dirup ku tu meda dina ti madah ku ke nanya nama kebuah di ngangau ke menduai kitu pagi tu netu ne enda deh ko dum ani wak lu nyaut. Kada neka nusi ke utai ke ngagai malam tadi nya kini nya ke nya ke ka padah ke keti jalik nya. Ko niuk weh ke agi nyuap aaa asi guring ke ba tisi nya tadi. Emm ketum. Aku sigi ngai madah ngai nusi enti kitai agi ba kampung puang ti laban aku nangi ngai ku utai nya datai ngachau ngeregau kitai. Tambah mega kitai tiga nadai penemu baka orang tuai kena muru antu. Nya alai aku madah enti ba rumah baru ku ka madah berani madah. Ingat seduai maya aku ke madah ka ku ka bira limpang enda lama nya ku jalik. Ngetu iya bejaku sambil ngirup kopi. Nyadi Dum enggau Niok tadi nagun kepala enda engkeretik wai ninga iya bejaku. Indai enggau apai jalik enggau madik jalik ke mit siku da agi baka nya ga sama mening ke jalik nama tekat tusi kia. Aku kemari udah ketemu bira nya maya aku ke bejalai ke nitih nyidi bekau seduai ti aku bisi kena kachau utai. Keterubah. Aku bisi meda ular sawa besai amai amai benung kati nama nya melit kayu. Tang enda ga nganu aku peda aku. Iya mina meda aku, aku meda iya, aku lalu ngelaung ke iya. Udah nya tadi aku nyau nyidi nyidi kili kili da agi nya aku ke bisi meda siku indu. Jangka aku indu kulir nya jangka aku. Tang malam tadi nadai agi iya ketawa sentai ngelai munyi apan nama semua mina iya entudi ku ari belakang. Buk iya panjai nyegerusa nyegerusu buk iya nadai dipeda ngena baju burak ke balut darah. Ngelari ke indu nya aku demalam. Nyu datai kili kin nya maku ngetu tepeda ke siku nembiak mit indu. Dibinching dibinching indai jari entu dulu ba mua aku dia. Nyadi nya aku meda sida iya tiga enggau indu antu kulit ke ngagai aku da belakang tadi berintai depan aku dia ba mua aku dia melakang ka aku. Lebuh sida melakang ka aku nya aku ke meda belakang sida iya nyu bedarah pansut ulat. Nya utai kelari ka aku kemari nadai sida iya ngachau aku tang munyi ku aku tengah kampung puang dini deh berani meda utai baka nya tang ngam ngam betul betul aku teremus bai lalu nerjun kediri nya ke dipeda seduai dei kemari betul betul ba mua seduai dei. Nadai nemu aku nya lebuh aku ke nyidi seduai dei keterubah nya aku bisi agi semak enggau ai. Tang aku nyu entudi nyu ngelaju ngelaju kediri nyu sengapa terembang nyu jauh ari ai. Enti aku enda tetemu ke ai malam tadi engka pengujung iya meh aku nya. Nasib bendar ga aku tetemu ke ai lalu tetemu ke seduai ti. Ku Jalik nusi nama ti nyadi malam tadi. Ani wak laban ke indu wai nyu takut ke tudah wai ke tai nemu indu ke nya merani ning. Dum ke nya ga uhh enti baka nya nibuh enggau kami duai niuk deh legi ngabas taut ngabas pukat muat pukat enggau taut enggau ngambi reti ne nya kimbah kitai din engka deh bisi enda manah burung jai mimpi ditu meh deh legi. Nyadi deh bagi ikan ke kitai. Lagi kami duai datai mai ikan ke baru bulih nya nyadi nya lagi jual kitai. Ko Dum weh. Aaa nemu mih seduai iya nama kebuah ke tauka nama tai ke ngachau jalik tengah malam ke tadi duai. Au. Mupuk meh seduai kili kin bebuat ke taut bebuat ke pukat au lalu ngambi kimah tadi ngena perau. Ikan anu nanya ke deh wai munyi ku aku tadi muti kena genap taut bulih ikan magang magang magang. Udah ke seduai ke bebuat ke semua utai tadi duai pan lalu pulai. Oh ikan ke dibulih seduai pagi nya abih wai jual orang rumah panjai meli magang magang. Emm malam nya tembu ngintu diri apan nama semua nyadi dum jalik enggau niuk duduk deruai. Petunga berandau enggau pangan diri. Nyadi Dum madah nusi ngagai Jalik. Seduai iya niuk pagi tadi ke nikal baru ngagai lubok endu langkau sida ingin ke muat aaa taut enggau pukat sama. Sama bisi nyium utai bau rengut enggau bebut. Tang seduai iya enggai bejaku enggai belara ke pangan diri. Pia mega seduai iya malik ke sepiak endur ke alai keterubah sida iya ngetan ke taut nya endur alai keterubah jalik malam tadi ke madah diri empu limpang ka bira sama bisi meda ular sawa nya wang melit kayu dia. Tang ular sawa nya nadai ngachau nadai nganu semina berati ka aja. Pia ke tusi dum ngagai jalik enta ti. Nyadi malam nya laban ke indai dum tadi enggau apai dum nya bisi enggau sida betunga ba ruai dia. Pengawa re tuai menya tadi wai au berenyam ke raga beraut ke rutan nya apai dum nya madah. Tunga ke seberai kin. Alai kita ke meda sawa alai jalik ke bira nya ukai kampung puang nya. Suba maya kita bedau ada suba kebun lada orang au waki enggau ini kita. Nyadi seduai nya tadi muas ke bekebun lada dia uma sia pemesai mayuh kebun lada tadi. Nemu meh kita. Laban kitai ke diatu udah masuk Kristian, aki enggau ini suba kai ne mayuh pengaruh apan nama semua nyadi uhh maya seduai mati kitai kami dua apai deh ngai ngibun utai nya laban ke udah megai pengarap baru. Nyadi pengaruh ne tadi semua nya tadi simpan kami duai taruh ba langkau kebun lada ba seberai din. Dijangka aku, pengaruh nya mesti ke dipeda kita tadi antu ke nyaga pengaruh nya nya meh kebuah pengaruh uhh antu nya ngachau laban nya nadai pengaruh jai nadai pengaruh munuh pengaruh manah magang magang. Nya ke dipeda kita enda ngachau. Kenya nya tadi nyadi ular sawa nya dambi ke midu indai di mimpi ning aki di nyedung. Sigi nadai tanya nadai ngachau. Aku enti nimbak ngelawa kin sigi suah meda utai nya ika agi kengka keterubah suba selalu pejalai kin ka tetakut ga. Baka kita nya maku suba nikal tang menyudah ke dami mimpi suba meda sawa meda ning aki kita ke nyadi sawa ke nyaga endur nya. Nya mengujung aku nyadi takut agi kiya ti maya aku nimbak maya malam kiya belama betuju aku. Laban orang kitai serumah ngai ngelawa ke iya laban takut. Nyadi nyema nya meh dia tadi agi tubah jelu pen nama semua. Nya meh enti aku ke iya sigi babi belama bai aku pulai. Pia ko apai dum weh nyaut sida ari tisi sambil ngeraut rutan. Au laban rutan nya ka kena indai dum nya tadi mingkai chapan enggau mingkai raga. Aaa pengudah sida iya tiga ninga utai ko apai dum tadi. Nya baru sida iti ga nemu nama kebuah endur sida ke bemalam tauka ngetan taut nya tauka endur jalik ke bira ne tadi berantu tu. Tang taja pia nadai ngachau ai manah ga endur ne tadi nadai entu ngeregau nadai entu nundi sida iya mina ngayan kediri aja. Iya lain enti jai ngagai iya lebih lebih agi inu antu kulir nya tu ai. Nama deh belabuh ari nya tadi sida iya tiga. Bala nadai berani siku ai. Au. Deka kia agi. Enti ka kia sigi beraban-raban mayuh ngiga ikan penama semua sigi maya siang hari. Malam sigi enda berani. Kenya ke nya tadi nya ninga kita nya enda berasai wai au nyuka setengah jam aku nusi ka kitai ne wai. Baka nya ke munyi jerita ke dikunsi ke madik kitai dum tu tadi tu wai. Kisah sida iya tiga niuk jalik ke ngiga ikan kili kin. Au. Sigi baka nya enti jai mimpi jai burung sigi bisi bisi jam utai ngayan kediri utai ngachau kitai dau ai tang taja pia manah ga nya tadi nadai ngeregau sida iya pendapat inat dau ai sida perlu pulai malam nya dau ai uhh cerita kitai ambis nangka tu nya agi belala kita wai au enti agi belala pegila aku nusi kitai cerita baru. Bisi agi bisi ke cerita ke bukai endo ai. Nyadi lengka aku naka tu dulu cerita kitai ke sekali tu ila kitai betemu baru ba channel Ruai Pangalibau TV. Nya aja ari aku nya bujang ari Pangalibau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tuan Raja enda ninga semua always support this channel siga semat selalu. Bye bye.